Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Пурне те ӑшӑ салам. Ырӑ каҫ пултӑр. Ҫӗнӗ кӑларӑма пуҫланӑ май ун ҫинчен кӑштах каласа кӑтартмаллах ӗнтӗ. Пирӗн тӗллев иртни, хальхи, пуласси ҫинчен шухӑшлакан ҫынсене пӗрле пухса калаҫасси. Хамӑр пурнӑҫӑмӑрта тӗл пулакан ҫитменлӗхсене ҫапла ан пултӑр тесе питлесси. Пӗр шухӑш патне ҫитсе ҫапла пултӑр тесе пӗтӗмлетӳ тӑвасси. Апла пулсан? Ҫапла пултӑр. Экспертсен йышӗнче паян чылай ҫул хушши чӑваш халӑхӗшӗн ӗҫлекен ҫыннӑмӑрсем. Алексей Леонтьев, Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Владимир Чапкин, Сувар фонд вице-президенчӗ. Николай Лукианов, юрист. Геннадий Архипов, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ. Олег Цыпленков, Тӗрӗк халӑхӗсен конгресӗн вице-президенчӗ. Виталий Станьял, ӑсчах, чӑваш халӑх академикӗ. Тата кунта хӗрӳ чӗреллӗ ҫамрӑксем Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультечӗн студенчӗсем. Пирӗн паянхи программӑн теми чӑваш наци политики малашне мӗнле пулмалла? Чӑвашсен наци идеи, наци политики ҫинчен калаҫнӑ чухне пурпӗрех Чӑваш наци конгресӗ ҫинчен сӑмах пуҫаратпӑр эпир. А Чӑваш наци конгресӗн идейи чи малтан кам пуҫӗнче ҫуралнӑ тесе шутлатӑн? Эп пӗлнӗ тӑрӑх, Николай Егорович Лукианов пуҫарнӑ пуль терӗп, мӗншӗн тесен вӗсем чӑн малтан Чӑваш аталану партийӗ тунӑ. Ун хыҫҫӑн вара малалла Чӑваш наци конгресӗ пулса тӑнӑ. Апла пулсассӑн? Апла пулсассӑн, пӗрремӗш сӑмаха. Пӗрремӗш сӑмах сире. Ман шутпала кунта Чӑваш наци конгресӗн идейине пуҫласа яраканни эп пулман пек туйӑнать. Ҫав идейӑна малтан халӑх ыйтман пулсассӑн, самана ҫуратман пулсассӑн, тапса тӑман пулсассӑн вӑл ман пуҫра та, Атнер Петрович Хусанкай пуҫӗнче те ҫакӑнта ларакан ҫынсен пуҫӗнче ҫуралма пултарайман. Халӑх ыйтнипеле, самана ыйтнипеле ҫуралнӑ паллах вӑл. Анчах та вӑл кам ҫӑварӗпе сасӑланнӑ, кам пуҫӗпе мимеленнӗ, вӑл ман шутпала паян питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япалах та мар пек туйӑнать мана. Халӑх ыйтнипеле, самана ыйтнипеле ҫуралнӑ объективлӑ япала вӑл ман шутпала. Тӑванӑмӑрсем, эп сире каласшӑн, эпир калаҫу пирӗн ирӗклӗ пулмалла. Вот Николай Егорович каларӗ, вӑл самана хушнипе, ыйтнипе тухнӑ. Эсир мӗнле шутлатӑр? Мӗнле аталанса карӑмӑр? Мӗн туса ҫитернӗ? Мӗн туса ҫитермен эпир? Ҫакӑн пирки пирӗн калаҫмалла паян. Чӑвашлӑх упранса юлтӑр тесе ҫут тӗнчере пӗтӗмпе ирӗклӗн пӗр-пӗрин шухӑшне итлесе, паллах, хӑш-пӗрин шухӑшӗсене килӗшмест пулсан та ҫавӑн пек калаҫмалла пирӗн. Тархасшӑн, кам татамалла? Пуҫла калам-ха, шала кӗрсе кайиччен чӑваш наци обществи пулнӑ 17-мӗш ҫултах йӗркеленнӗ. Ун пирки Семен Николаев хӑйӗн аса илӗвӗсенче, ну, Семен Николаев камне кӗскен кӑна каламалла пуль, вӑл Хыпар хаҫатра ӗҫленӗ улттӑмӗш-ҫиччӗмӗш ҫулсенче, 17-мӗш ҫулта учредительнӑй пуху депутачӗ пулнӑ, Алюновпа пӗрле, Иван Васильевпа пӗрле, Дмитрий Юманпа пӗрле, Гермоген Титович Титовпа пӗрле, вӗсем пурте хыпарҫӑсем. Вот 17-мӗш ҫулта Семен Николаев хайхи килет те офицер, пӑхать те Хусанта пуху пухӑннӑ чӑвашсем. Президиума ларать тет Кавӗрле Алюнов, вара вӑл мана тет президиума лартса секретарь турӗ те ҫыру ҫинче, вара ун чухне вӗсем пӗрремӗш хут пухӑнса калаҫаҫҫӗ. Ну, паллах ӗнтӗ, малтан вак халӑхсен пӗрлӗхӗ пулнӑ Николай Николаевич йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та мӗн каласшӑн, тепӗр 75 ҫултан, шӑп та лӑп 92-мӗш ҫулта, пирӗн чӑвашсем тепӗр хутчен вӑранса наци конгресне туса хучӗҫ. Анчах та Николай Григорьевич тӗрӗсех каларӗ, кунта кам пуҫӗнче мимеленни пирки. Тӗрӗс каларӗ вӑл. Ҫапах та Виталий Петрович Станьял ку енӗпе маларах ӗҫлерӗ пулмалла Иван Яковлевич Яковлев обществине туса хурсах. Йӑнӑшмастӑп пуль Виталий Петрович? Яковлев обществинчен те пӑртак маларах чӑмӑртанма пуҫланчӗ эпир. Ну, тӗрӗссипе ҫырас пулать мӗнле пуҫланнине. Чӑвашсен тепӗр чӑмӑртасси вӑл Мӗтри Юманӑн никама вулаттарман япаласене вуланӑ хыҫҫӑн ҫуралнӑ. Ҫамрӑксем илтнӗ, илмен, илтмен Юманщина, юманизм, халӑх тӑшманӗ тесе вулама чарнӑ писатель, экономист, историк. Ҫавна вуланӑ хыҫҫӑн 70-мӗш ҫулсенче пуҫланӑ. 75-мӗш ҫулта арестлерӗҫ япалисене пуҫтарнине. Ун хыҫҫӑн Яковлев общество тума пуҫларӑмӑр. Родина кинотеатр пулнӑ ҫӗрте чарчӗҫ. Астӑватӑр пулсан милиционерсем урамра тӑраҫҫӗ, шалта шӑкӑрттин тӑраҫҫӗ. Ӳкерсе илни халь те упранать вӑл. Ун чухне мӗн калаҫни? Вӑхӑт ҫитет, ӑна эпир тепӗр хут пӑхӑпӑр. А Виталий Петрович каҫар, мӗншӗн хӑранӑ? Ну, коммунистсен партийӗ влаҫра, обком влаҫра ун чухне, вӗсемпе ытлах килӗшсе туман пули. Килӗшсе туман темелле мар. Эпӗ пӗрремӗш уставне, общество положенине кӗртсе парса парти обкомӗн секретарьне. Ятранах каласӑн, теме? Уншӑн Виталий Петровичӑн хӑйӗн те нумай ҫунма тивнӗ эп пӗлессе. Мана нумай лекни, чи лайӑх лекни вӑл халӑх хисепӗ. Эп ӑна сисетӗп. Ну, 11 хут мана чӗнсе илсе пӗҫерккӗ панӑ. Парткомра университетра, райкомра, горкомра, обкомра 11 хут. Но мана эп хальхи пуҫра шутлап та мӗншӗн мана тытса хупман? Мӗншӗн шелленӗ? Хам ҫавӑнта секретарьте ларас пулсан, ҫавӑн пек аспирант хирӗҫ калаҫать пулсан, эп ӑна кӑларса ямалла. А тепӗр тесен калӑр-ха тӑрхашӑн. Хальхи вӑхӑтра та чылайӑшӗ, чылай пуҫлӑх тӳре-шара национализм сӑмаха илтсессӗн вӗсен ҫӳҫ-пуҫӗ вирелле тӑрать. Ҫапах та национализмпа нацизм вӑл тӗрлӗ япала вӗт-ха. Пачах тӗрлӗ япала. Вӗсем пӗр-пӗрне хирӗҫлекен япаласем. Национализм вӑл хӑйӗн халӑхне юратма хӑнӑхтаракан, пулӑшакан, хистекен пулӑм. Ҫапла вӗт? Ҫавӑн пирки кӑштах калаҫса пӑхар-ха тӑрхашӑн. Национализм пирки калас пулсан, паллах, Европӑра пӗтӗм тӗнчипе вӑл националист, любящий свою нацию. Паллах, эпир чӑвашсем чи малтан вот эпир кунта пухӑннисем те чи малтан мӗншӗн пӗрле пухӑннӑ, мӗншӗн чи малтан, паллах, хамӑра юрататпӑр, хамӑра хисеплетпӗр, анчах та ыттисене те юрататпӑр. Ну, вот ҫавӑн пек ҫынсем эпир. Чи малтан хамӑр халӑхшӑн, хамӑр культурӑшӑн, хамӑр традицишӗн, хамӑрӑн историшӗн кӑсӑкланатпӑр, тана чун ыратать. Ҫавӑнпа, ну, патриот тесен лайӑхрах пуль, мӗншӗн националист тесен, паллах, вӑл сӑмаха шел пулин те, темле япӑх сӑмах тесе хурчӗҫ, ҫавӑнпа патриот тейӗпӗр хамӑра. Мӗн тума май килчӗ ҫак вӑхӑтра? Конгресс 20 ҫул ӗҫленӗ вӑхӑтра. Мӗн туса ҫитереймерӗмӗр? Мӗн туни пирки паллах эпир пӗлетпӗр. Ҫапах та мӗн туса ҫитерейменни пирки. Мӗн туса ҫитермен калӑпӑр. Ман шутпа, пӗрремӗш националист вӑл пулмалла республика ертӳҫи. Пӗрремӗш вӑл националист пулмалла. Яланах эпир пӑхатпӑр Шаймиевпа Муртазасем ҫине. Башкири, Татарстан. Вӗсем вӗт пӗрремӗш лидерсем унта. Мӗншӗн тесен вӗсем халӑх укҫине пайлаҫҫӗ, культурӑна аталантарма, чӗлхене халӑха упраса хӑварма тата ытти нумай-нумай ыйтусене чи малтанах халӑх укҫине пайлакан ҫынсен пулмалла, ман шутпа. Вот. Хальлӗхе мӗн туса ҫитереймен шутлатӑп эпӗ шутлатӑп ҫавӑн пек ҫав 90-мӗш ҫул 92-мӗш ҫулсенчи юхӑмсана вӑй-хала ман шутпа эпир кӑштах ҫапах та сапаланса пӗтрӗмӗр кӑштах. Эпир кашни хӑй ӗҫне тӑватпӑр, анчах та патшалӑх системине эпир паян нацишӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ӗҫлеттерме, чӑн-чӑн наци политикине тытса пыма ӗҫлеттереймерӗмӗр. Вӗсем пиртен, шел пулин те, аяккарах кайсах пыраҫҫӗ. Национализм тӗрӗсех каларӗ Таня. Чӑнах та вӑл национализм, националист тени вӑл, чӑнах та вӑл тӑван халӑха юратни, тӑван культурӑна юратакан ҫын тени. Эпир нацистсем мар. Эпир националистсем тенишӗн пирӗн ӑна мухтанмалла кӑна. Шел пулин те халӑхра ӑнлав национализм республика ертӳҫисем хушшинче те, депутатсем хушшинче те национализм сӑмаха вӗсем пӗлтерӗшне паян та ӑнланаймаҫҫӗ тӗпрен илсессӗн. Шел пулин те. Апла пулсан пирӗн националист текен ҫынсем пулсассӑн пурнӑҫ урӑхларах пулнӑ пулӗччӗ? Шел пулин те, вӗсем сахал, питӗ сахал. Националистсем пулсан... Пур-и-ха вӗсем? Вот. Чи малтан. Ҫукпа, ҫукпа пӗрех. Ну, мӗнле калама, халӑха юратнине эпир нацистсен, эпӗ те ҫукпа пӗрех мӗн пирки каларӑм. Халӑха юратакан, тӑван халӑха юратакан ҫынсем пирӗн нумай, культурӑна юратакансем вӗсем нумай. Эпир националист теме пулать вӗсене. Анчах та эпир калапӑр, ҫав националист шайӗнчен тухса тӑван халӑха хӳтӗлекенсем, вот тӑтах ҫирӗпрех калакансем, шел пулин те вӗсем ҫукрах. Вот шӑпах интернетра Николай Егорович ҫинчен кашни утӑмра тенӗ пекех тӗрлӗ блогсенче журналистсем те хӑйсен блогӗсенче ҫыраҫҫӗ чӑн-чӑн националист тесе. Ун пек националист урӑх курман тесе ҫыраҫҫӗ. Ӗнер ҫеҫ нумай вуласа пӗлтӗм. Чӑваш сайтӗнче те ҫыраҫҫӗ, вырӑссем те ҫыраҫҫӗ. Ун пек националист сахал тесе. Вот пур хальлӗхе, сӑмахран, европӑлла ӑнланакан ӑнлав национализм текеннине и Раҫҫей Федерацийӗнче, Раҫҫей, ну, Раҫҫей территорийӗнче йышӑннӑ ӑнлав. Паллах, Раҫҫей Федерацийӗнче националист текен ӑнлавпала эп, паллах, килӗшмест. Эп вӑл ун пек националист мар. Мӗншӗн тесессӗн паян Мускавра е Шупашкарта вырӑс националистсем текен чупса ҫӳрекен ачасем вӑл ман шутпала националистсем мар, вӗсем хулигансем. Вӗсен нимле идея та ҫуккӑ, вӗсем нимле идеологи те ҫуккӑ. Анчах та европӑллӑ, европӑллӑ националист пек тесе йышӑнсассӑн эп хама паллах, йышӑнма пултарап. Мӗншӗн тесессӗн эп чӑваш халӑхӗ, вӑл европӑлла аталаннӑ, мал ӗмӗтлӗ, хӑйне хӑй хисеплекен халӑх тесе йышӑнап. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн апла пулсассӑн пирӗн ҫавӑн пек наци пек, халӑх пек тӗнче прави субъекчӗ пулмалла тенине те йышӑнап эп. Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче хамӑр вырӑна тупса палӑртмалли тенине те йышӑнап эп. Пирӗн хамӑрӑн патшалӑха тытса пымалла та унӑн политика системине аталантармаллине те йышӑнап эп. Ман шутпала ҫак вӑл япала чӑнах та мана йӗркеллӗ, цивилизациллӗ, культурӑллӑ националистсен шайне кӗртетех пуль тепӗ. Вот ҫавӑн пек пулсассӑн тархасшӑн эп яланах националь пӗрремӗш номерлӑ националист пулма хирӗҫ мар. Тата ӗнтӗ пӗр питӗ хитре илӗртӳллӗ сӑмах интернационализм пур ҫалаҫҫӗ. Анчах та тата буржуалла национализм пур. Ҫавна мансан кайрӑсӑр. Ҫав ҫав сӑмах ӗнтӗ интернационализм вӑл икӗ сӑмахран интер тата национализм. Татах ӗнтӗ вӑл между национализмӗ вырӑсла каласан пулать ӗнтӗ вӑл. Урӑхла каласан национализм кашни халӑхӑн хӑйӗн халӑхне юратни, хисеплени, ун историне пӗлни, тымарсене тӗпчени вӑл ӗнтӗ национализм те пӗрне патриотизм. Вӑл пулмасан вара интернационализм та пулмасть. Енчен те эсӗ хӑвӑн халӑхӑн тымарне пӗлмерӗн тӗк, хӑвӑн халӑхна хисеплемесен, эс мӗнле вара тепӗр халӑха хисеплеме пултаратӑн? Эсӗ хӑвна хисеплеместен, урӑххине те хисеплеместен. Ҫавӑнпа та калӑпӑр, национализм вӑл, тӗрӗс национализм тейӗпӗр, хӑйӗн халӑхне пӗлни, юратни, тӗпчени вӑл питӗ кирлӗ япала пирӗн пурнӑҫра. Шупашкарта, паллах, националист пулма питӗ ҫӑмӑл. Эп, сӑмахран, кулӑшла тӗслӗх каласа пама пултарап ӗнтӗ. Вот лавккана кӗтӗм те пӗрре, вулап кӑлпассасем ӗнтӗ. Колбаса русская, старорусская, славянская, старославянская, общеславянская, московская, ленинградская тата темлетсе манса карӑм. Эпӗ калап, неужели теп Шупашкарта ҫакӑнта хоть пӗр чӑвашла чӑваш колбаси ҫуккӑ-ши ҫавӑн пек каларӑм та ман ҫине темле хаяр куҫ пӑхса илчӗ те Ну нельзя же быть таким националистом, как вы дети. Питӗ ҫӑмӑл пирӗн националист пулма Шупашкарта. Вара ӗнтӗ ҫавӑн пек калатакӑҫҫӗ ҫав колбасине килсе карам пуль ӗнтӗ. Вӑл ҫавӑн пек шухӑшлани иккен вӑл националист иккен. А вот калӑпӑр мӗншӗн сӑмахран ҫук тесен вӑл шухӑшлама та юрамасть иккен пире тӳрехсӗр националист пулса тӑран. Вӑл сӑмахран хӑрамалла мар. Ман шутпа вӑл Николай Егорович тӗрӗс каларӗ. Эпир ҫак та чӑваш националисчӗсем калӑпӑр, вӑл Юманран та пуҫласа калӑпӑр. Атнер Петрович Хусанкай, Станьял, эпир ларатпӑр. Эпир чи кӑра вӑхӑтра та, 91-мӗш, 92-мӗш ҫулта та нихӑҫан та хамӑра ытти халӑхсенчен ӑслӑрах, вӑйлӑрах, уйрӑлса тухас, такамса кунта хӑвалас тесе ун пек ыйту никам та нихҫан та тӑратман. Ну ҫапах та, Олег, ҫав шӑпах 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче пӗрлешме пуҫланӑ чӑваша ҫав. Питлесе националист тесе каласа ҫав пӗрлӗхе аркатса ячӗҫ вӗт. Халь эсир паян пӗр кӗтесе пуҫтартӑмӑр эпир сире, анчах та эсир кашни юлашки ҫулсенче хӑвӑр еннелле, хӑвӑр ҫулӑрпа утатӑр. Ҫапах та пӗр чӑмӑра пуҫтарӑннӑ ҫынсем тесе калама йывӑр сирӗн ҫинчен. Вот куна Таньӑна калани хушса вот Чӑваш наци конгресӗ вӑл пӗтӗм хастар, маттур чӑвашсене пӗрле пуҫтарса ӗҫлесси. Ҫав 20 ҫул хушшинче пулсах пӗтрӗ тесе калама май ҫук. Чылай ушкӑн хӑйне расна ӗҫлет. Мӗн сӑлтавпа эпир пӗрле пуҫтараймастпӑр? Ну, калӑпӑр, акӑ, хушса калам. Пӗри турккӑсем еннелле туртӑнать тейӗпӗр, тепри пӑлхарсем еннелле туртӑнать, тепри тата урӑх ҫул суйласа илнӗ. Эпир ытти енче пурӑнакан чӑвашсемпе ҫав диаспора текеннипе хутшӑнса конгресс урлӑ та пулин ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр-ха. Анчах та хамӑр килте мӗн пулса иртет, ҫавӑн пирки эпир хыттӑн шухӑшлама пултараятпӑр-и? 20 ҫул хушшинче мӗнле пулса иртет пирӗн? Парадокс темелле пулин тенӗ. Калӑпӑр, 89 ҫулхи ҫырав хыҫҫӑн СССР вӑхӑтӗнчех пулнӑ тата вуннӑмӗш ҫулхи ҫырав пулса тухать 21 ҫул хушшинче. Эпир вӗт халӑхӑн 25 процентне ҫухатрӑмӑр. Паллах, кунта калама пулать, вырӑсланса кайнӑ теме пулать, тата ытти те. Вӑл кӑна мар паллах унта, демографи лару-тӑрӑвӗ те пур. Ача сахал ҫуралать, вилекенсем нумайрах. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен, анчах та пурпӗрех эпир хамӑр ҫак тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче акса хӑварнӑ вӑрлӑхсем пирӗн лайӑх калча параймарӗҫ. Вот калӑпӑр селекци пур, агрономи тетпӗр ӗнтӗ. Элита, суперэлита вӑрлӑх, кондициллӗ вӑрлӑх, кондициллӗ мар. Вот эпир тунӑ ӗҫсем, тӗрӗссипе каласан, пархатар кӳреймерӗҫ нумай чухне. Эпир та куратпӑр. Кунта эпир А тӳре хатӗр ыйтатпӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн эпир чӑнах та пӗрре вакланса кайнӑ, иккӗмӗшӗ эп хам Чечняра икӗ хутчен пулнӑ май, шӑпах вӑрҫӑ пынӑ вӑхӑтра 95-мӗш ҫулта, унтан тепӗр 97-мӗш ҫулта Масхадова суйланӑ вӑхӑтра, эп мӗншӗнне пӗлетӗп. Кун пирки ҫырнӑ, тен сахалтарах ҫырнӑ пуль. Мӗншӗн тесессӗн Чечня лару-тӑрӑвӗ пире наци юхӑмӗсене тӗлӗнмелле пысӑк ҫухату кӳчӗ. Аркатрӗ. Ҫавна пула пирӗн, мӗнле калас ӗнтӗ, гайкӑсем пӑрма пуҫларӗ центрта Мускавра. Унта тӗрлӗ манерлӗ пулчӗ пуль ӗнтӗ вӑл. Эпир пайланса кайни вӑл Мускав пирки мар пуль-ха ӗнтӗ. Ытларах кунта эпир хамӑр лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫлайманнипе сӳрӗкленни пуль унта, разочарование теҫҫӗ вырӑсла. Калӑпӑр, пирӗн виҫе радикалсем те пур, лӑпкӑн ӗҫлес текенсем те пур пирӗн. Мӗнле калас, эволюционерсемпе эпир ӗнтӗ революционер мар, эволюционерсем. Шел пулин те, паллах, палӑртнӑ тӗллевсем нумай пурнӑҫланӑ мар. Вот халь пан эпир наци телевиденийӗнче, наци телекуравӗнче. А ведь наци телекуравне тӑвас шухӑш пирӗн 20 ҫулкаллах палӑртса хунӑ пӗрремӗш наци конгресӗн. Ҫапла, Виталий Петрович, астӑватӑр-и-ха тӑванӑмӑрсем? Ҫапла, Геннадий Николаевич? Эпир ӑна халь пӗлтӗр кӑна хутанӑмӑр, тӗрӗссипе кӑҫал хутатӑмӑр. Пирӗн ҫакнашкал массӑллӑ, анлӑ кӑларӑм паян пӗрремӗш хут тухать. Татьяна, эсир паллах тӑватӑр-ха хӑвӑр передачӑна 70 Вӑл та ҫав япала, ҫак хурӑмрах пырать пирӗн вӑл. Вот ну, апла пулсан хоть пӗр ҫӗнтерӳшӗн атӑр хоть ал ҫупса тав тӑвар чӑваш наци Чӑваш наци телевидени лайӑх ӗҫлесе кайнӑ хыттӑн ал ҫупсан та юрать, тӗрӗс. Наталья Ильина ыйтӑвне хуравлас пулсан, мӗншӗн, паллах, тӑхрӑнуҫлӑн вӑл кӗрлесе тӑрнӑ. Ну, кунта объективлӑ фактор пур, субъективлӑ фактор. Эп каллех хамӑн шухӑша калап. Мускав та майӗпен лӑпланчӗ, нумай общественнӑй организацисем майӗпен лӑпланчӗҫ. Мӗнле калас тен, кӑпӑкӗ те кӑштах сирӗлчӗ пуль вӑхӑтра. Но ҫавах та эп вице-президент конгресс пулнӑ май таврӑнса ҫулта калап. Ун чухне, паллах, конгрессра сумлӑ ҫынсем пулнӑ. Станьял Виталий Петровичсем пулнӑ. Мадуров, Праскевити, сӑмахран, предпринимательсем пулнӑ, Адиор, Капитонов, ыттисем конгресс кӗрлесе тӑрнӑ. Вот ма ҫухалчӗҫ. А вӗт ҫухалмасть, пурте ӗҫлеҫ. Илер-ха Капитонов Александр Петрович, вӑл тӗнче шайӗнче ӗҫлет паян кун. Илер-ха Адера. Адер Сувар фондра вӑл Сувар хӑйӗн укҫипе темиҫе миллион, 10 миллион хурса хыпарна пӗрмай ҫухатать. 10 миллион таран укҫа хывса хӑй центр туса хучӗ. Сӑмах май, эпир те пӗрмай ӗҫлепӗр. Эс сӑмахран регионсемпе ӗҫленӗ май пултӑм Екатеринбургра, пултӑм Оренбургра, пултӑм Тутарта, Хусан, Чӗмпӗрте пӗрмай мероприятие ҫӳретпӗр. Никам та ҫухалман. Цыпленков тӗнче касса ҫӳрет, Турцине ҫитет. А вот ма пурте айккинелле кайса пӗтрӗҫ сӑмахран. Паллах, кирлӗ лидер, эп пӗрмай калап, общественной организацийӗнче Илер ЛДПР. ЛДПР кам урлӑ, кама пула паян тытӑнса тӑрать? Ҫамрӑксем калӑр, Жириновскине пула ҫапла ведь? КПСС илепӗр халь. Кама пӗлетпӗр КПСС партинче Мускавра Зюгановсӑр пуҫне. Зюгановра тытӑнса тӑрать. А каҫару Путин. Путин пулмасан халь пирӗн Раҫҫей мӗн пулатчӗ? Вот чӗркуҫленеҫҫӗ Америка умӗнче. Путин тур йӗрке турӗ. Ҫавӑнпа пирӗнте общественной организацинче. Хуть те кам мӗнле пулсан та, темле каласан та килет лидертан. Ҫавӑн пек лидер хӑйне тавра пухма пултаракан ҫын кирлӗ. Тен, вӑхӑт ҫитет те пуль, ун пек лидер тупӑнӗ, тупӑнӗ, малалла аталанӑпӑр. Халь шӑпах Раҫҫей наци концепцине ҫӗнетмелли пирки сӑмах пуҫарса йыхрав ячӗҫ тӗрлӗ региона. Халь пирӗн патра та, Чӑваш Республикинче те наци концепцийӗ мӗнле пулмаллине сӳтсе явмалла пирӗн халь. Тӳрӗпе илсен эпир пирӗн программӑн темипе тӳр килет шӑпах. Мӗнле пулмалла пирӗн наци концепцийӗ, наци политики чӑвашӑн? Наци сӑмахран эпир ниҫта та тараймастпӑр, Гена, эсӗ паҫӑр каларӑн, та каяпӑр, урӑх асӑнмастпӑр тесе. Эпир ҫавӑн тавраллах калаҫатпӑр. Пире наци идейи ҫитменни Раҫҫейре ҫав курӑнсах тӑрать вӑл. Эпир миҫе ҫул ҫӗнӗ Раҫҫейре пурӑнатпӑр, пирӗн халь те наци идейи ҫук. Пире чӑмӑртакан, пӗр чӑмӑра пуҫтаракан идея, шухӑш ҫук. Апла пулсан пирӗн чӑвашӑн та вӑл ҫук. Эпир ҫавӑнпах, тен, нуша куратпӑр. Наци идейи пулмалла ҫакнашкал. Пир халӑха сыхласа хӑвармалла, хамӑрӑн культурӑна сыхласа хӑвармалла, ача-пӑчана чӑвашлӑхран писме памалла мар. Вот ҫав идея пулмалла пирӗн. Ҫав идея пурнӑҫа кӗрсессӗн эпир, паллах ӗнтӗ, малалла аталанатпӑр. Ман шутпа, пирӗн ҫакна манмалла мар. Ҫӗртӗмӗр ҫинче нумай халӑх, тӗрлӗ йышши патшалӑх. Пирӗн ӗнтӗ республика Чӑваш Республики. Чӑваш, урӑхла каласан, чӑваш халӑхӗ пулман пулсан пирӗн республика та пулма пултараймастчӗ. Паллах, Чӑваш Республикинче пӗрремӗш идея ӗнтӗ вӑл пулмалла, чӑн малтанах чӑваш халӑх идейи тата ытти халӑхсемпе пӗрле пурӑнасси. Енчен те пирӗн республикӑра чӑваш, пирӗн республика чӑвашлӑхшӑн чӑваша упрама, чӗлхене аталантарма, культурӑна аталантарма, халӑх пулма тунӑ ҫак республикӑна ахальтен мар. Енчен те ҫав тӗллев пулман пулсан мӗн тума кирлӗччӗ вӑл республика? Ҫавӑнпа та вӑл, паллах, шӑнӑрӗ пулмалла. Пирӗн Чӑваш Республикин шӑнӑрӗ пулмалла. Чӑваш халӑхне сыхласси, чӗлхене аталантарасси, культурӑна упраса хӑварса малалла ытти тӗнчери халӑхсемпе пӗртан пуласси. Эп шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ пирӗн ҫавӑн пек ӗнтӗ пурне те пӗр ункӑна кӗртсе вӑйпа ӗҫлеттерни вӑл ним тума та кирлӗ мар. Обществӑлла майпа ӗҫлекен организацисем вӗсем хӑй тӗллӗн ӗҫлени те, Конгресӑн алӑкӗ яланах пурне валли те уҫӑ. Вӑл кам ҫӳремест, пӗлмест Конгресс мӗн тунине. Паян унта яланах халӑх хӗвӗшет. Вӑл апла пулсан унта халӑх ҫӳрет пулсассӑн, халӑх яланах аякрисем те кӗрсе тухаҫҫӗ пулсан, вӑл чӑн-чӑн центр, чӑвашсен центр пулса тӑчӗ вӑл, кирек мӗнле пулсан та. Пирӗн пек, Чӑваш наци конгресӗ пек ӗҫлекен ытти республикӑсенче ун пек конгрессем пӗри те пирӗн пек хӑй тӗллӗн ӗҫлемеҫҫӗ. Пире патшалӑх енчен, финанс тӗлӗшӗнчен нумай тӗлӗшпе илсен ҫынсене тытса тӑрасси, штат тытса тӑрасси никам та пӗр пус та тӳлемест. Кирек мӗнле пулсан та Чӑваш наци конгресне пурте ҫӳреҫҫӗ, пурте пӗлеҫҫӗ. Чи пахи, пирӗн организацисем аякрисем хутшӑнса пыни. Вӑтӑртан пуҫласа сакӑрвунна, тӑхӑрвунна ҫитрӗмӗр. Кирек мӗнле кам мӗнле ӗнтӗ ӗҫлет, обществӑлла майпа ӗҫленӗ чухне, обществӑлла майпа ӗҫленӗ чухне вӑл чӑнах та ҫынсене, ҫынсем пурне те туса патшалӑх шайӗнче тумалли ӗҫсене туса ҫитереймеҫҫӗ. Нумай тӗлӗшӗнчен илсен эпир пирӗн патшалӑх туман ӗҫе эпир хамӑр ҫине илме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем тумаҫҫӗ. Калӑпӑр, Акатуя чӗртсе ятӑмӑр. Кӗмӗл сасӑна пухатпӑр пӗтӗм чӑваш ҫамрӑкӗсене. Чӑваш пики ирттеретпӗр. Чӑваш тумӗн уявне ирттеретпӗр. Унта халь пӗтӗм профессисемпе Константин Петрович Портнов ӗнтӗ чӗре кӗввисем ятарласа пухса ирттерет кашни уйӑхра тенӗ пек ӗнтӗ. Нумай ыйтусем. Ҫав вӑхӑтрах эпир, ҫав вӑхӑтрах эпир политика тӗлӗшӗнчен те, шел пулин те, паян официаллӑ органсенче, патшалӑх канашӗнче эп депутат мар пулсан те тухса калаҫма тӑрӑшатӑп, ҫав ыйтусене ҫӗклетӗп. Шел пулин те, эп пӗр сасӑ та урӑх илтмест. Вот ҫав вӑл питӗ хумхантарать, хуйхӑлатать темелле. Ҫав хушшах эпир контроллесех тӑратпӑр. Акӑ чӑваш чӗлхи учителӗсене калапӑр, ӗҫ укҫи ыйтас темиҫе хут та хускататпӑр ӗнтӗ. Эпир классене пӗрер сехет хӑварчӗҫ, хӑй вӑхӑтӗнче директорсене ирӗк парса, ҫавнашкал ӗнтӗ. Вот мӗн кӗскетмелле? Тӳрех чӑваш чӗлхи урокне кӗскетеҫҫӗ. Сехетсене кӗскетеҫҫӗ. Эпир каялла ҫавах та ҫине тӑрса, таккаса тенӗ пек ӗнтӗ, виҫӗ сехете каялла тавӑртӑмӑр. Тепӗр пысӑк ҫитӗнӳ вӑл, эпир классене икӗ пая пайлаттарса вӗрентме тытӑнни. Кашни шкулта пайлаҫҫӗ. Ну, калӑр-ха тӑрхашӑн, вот Николай Егорович юрист пек калӑр, вӑл общество организацийӗн тивӗҫӗ-и ҫак ӗҫсене туса пымалли е вӑл патшалӑх та вӗт общество организацийӗ, хӑй институт, ҫапла вӗт? Тен, ун йӗркелесе пымалла ҫавах та ку ӗҫ-пуҫа? Кирек мӗнле япала та, кирек мӗнле пулӑм та вӑл объективлӑ. Ҫуралмасассӑн, самана ыйтмасассӑн, искусствӑлла майпа йӗркелесе аннин усси ҫуккӑ тӳрех. Каҫарӑр тархасшӑн, ӑҫта ҫуралмалла вӑл? Пӗри калаҫҫӗ, халӑхра ҫуралмалла тесе, ҫапла ҫӗр ҫинче. А тепӗр тесессӗн идейӑна, политикӑна, халӑха хавхалантарса пыраканни кам? Наци интеллигенцийӗ. Апла пулсан эсир. Тата кӑсем пулас хальхи ҫамрӑксем пулас интеллигенци. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксенчен ыйтса пӗлер-ха. Владислав Николаев, Тантӑш хаҫат тӗп редакторӗ. Вот чӑваш интеллигенцийӗ ҫавах та пур-и вӑл пирӗн? Вот хамшӑн каларӑм, на хальлӗхе ҫук е вӑл пӗчӗк-пӗчӗк шайра тесе калас килет. Вот пӗр пытармасӑр калӑр-ха, экспертсем лараҫҫӗ кунта аслӑ ӑрури ҫынсем, залра ларакансем те пур аслисем. Вот эпир халӑха ылмаштарасшӑн, эпир республикӑна ылмаштарасшӑн, эпир тӗнчене ылмаштарасшӑн. Кирек мӗнле улшӑну та, кирек мӗнле ӗҫ те вӑл хамӑртан пуҫланмалла. Вот ларакансенчен, ну тӳрремӗн ыйтасшӑн мар эп, вот хӑвӑршӑн эсир ӑна татса парӑр, хӑвӑра ыйту парӑр та хӑвӑрах хуравлӑр. Хӑвӑрӑн ачӑрсем сирӗн чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ-ха вӗсем. Чӑвашла вулаҫҫӗ вӗсем кӗнекесем, театрсене ҫӳреҫҫӗ вӗсем, чӑваш хаҫат журналне вулаҫҫӗ вӗсем, чӑвашла пуплеҫҫӗ вӗсем. Вара ытти пирки калаҫма пулать. Ман шухӑш, ман ӗмӗт вӑл Ҫеҫпӗл Мишши ӗмӗтленнӗ пекех. Паян ним вӑтанмасӑр патшалӑх шайӗнче наци политикине тытса пымасан юрать тейӗпӗр. Раҫҫей шайӗнче наци политики ҫуккӑ тесен те юрать. Анчах та хамӑр Чӑваш Республики шайӗнче хамӑр чӑвашлӑха, ҫак чӑвашлӑх ыйтӑвӗпе наци политикине тытса пымасан патшалӑх шайӗнче Вӑна мӗн Чӑваш наци конгресӗ пӗччен мӗн тунипе, ытти организацисем обществӑлла майпа тунипе ӑна тума май ҫук. Ман шутпа паян пӗр хӑрамасӑр пуласлӑх тетӗр. Мӗн пулмалла? Нимӗн хӑрамасӑр пирӗн паян эпир пирӗн ҫав шутлав пӗтӗмлетӗвӗсене пӗтӗмлетсе ӗнтӗ патшалӑх шайӗнче пӗтӗмлетӳсем тумаллаччӗ. Хӑрушӑ самантсем ҫитрӗҫ тесе чӑваш халӑхӗшӗн. Ҫапах та Геннадий Николаевич, эсӗ калама тытӑнтӑн пулсан, Владислав Юрать. Ун ыйтӑвне ҫапах та хуравласа хӑварсан лайӑх. Юрать, хуравлав. Пӗрремӗш эпӗ ӑнланаймарӑм эпӗ мӗнлерех тӗрӗссипе каласшӑн. Эп каласшӑн ҫакӑнтан чи малтанах ним хӑрамасӑр ача садӗнчен пуҫласах чӑваш чӗлхине вӗрентме тытӑнмалла. Чӑваш чӗлхи статусне пӗр шая хӑпартмалла патшалӑх тумасан ӑна никам та тӑваймасть. Вӗрентӳсе ыйтӑвсенче. Таврӑнап кун патне Геннадий Николаевич. 20 ҫул ҫак япала илтетпӗр. Вина айӑплӑ президент, патшалӑх, государство, садик, шкул. Каҫарӑр, вӑл абсурд. Абсурд. Владислав пӗлет ӑна. Ҫемьерен килет, пӗтӗмпех ҫемьерен килет. Ӑҫтан пулать вӑл чӑвашлӑхшӑн чыспа ҫунни? Енчен те Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗн килӗнче ҫемьере калаҫмасть, ачисем чӑвашла пӗлмеҫ, ун пек япаласем те пур пирӗн, ҫапла ведь. Володя, Володя, тепӗр ыйту. Тепӗр япала, шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ эп пӗлетӗп, Моисеев, Дмитрий Моисеевич ҫамрӑксен хаҫачӗн редакторӗ, питӗ интереслӗ шухӑш мана каларӗ вӑл, Америка хӗрӗ пирки, чӑваш каччипе паллашни пирки тархасшӑн хӑйӗнче ыйтатпӑр. Америкӑран Чӑваш Республикине пирӗн тӑван чӗлхемӗре тӗпчеме килнӗ Кейт Линдси лингвистпа калаҫма тӳр килчӗ. Чылайччен калаҫса лартӑмӑр. Ун шухӑшӗсене пурне те илсе калаймастӑп халь. Ҫапах та унӑн шухӑшӗсенчен пӗрине ман каласах килет. Вӑл каланӑ тӑрӑх, халӑх вӑл нихӑҫан та хӑйӗн чӗлхине пӗтсе пынине юлашки ҫын вилмесӗр те ӑнланса илеес ҫук тет. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтупа тет, паян пур калаҫакан пур чухне ҫак чӗлхепе йышлӑн калаҫнӑ пур чухне интеллигенцин, влаҫри ҫынсен тӑрӑшмалла тет. Ҫак шухӑшпа эпӗ килӗшетӗп. Вӑл каланӑ тӑрӑх тата ҫӗнӗ проектсем шухӑшласа кӑлармалла тет. Вӑл чӑнах та тӗрӗсех. Вӑл ҫӳлти шайра пулса пулмалли япаласем. Ҫав вӑхӑтрах эпир калатпӑр яланах ҫемьене айӑплатпӑр, ачасене чӑвашла вӗрентменнишӗн айӑплатпӑр. Ҫемье вӑл мӗншӗн ачисене чӑвашла вӗрентмест? Мӗншӗн тесессӗн ҫӳлтен ҫавӑн пек вӑй парса тӑракан ҫуккӑ. Ҫӳлтен чӑваш чӗлхи сумлине кӑтартса паракан ҫуккӑ. Вӑл кирлине, вӑл. ӳссен вӑл кирлӗ пулассине пире ӑнлантарса паракан ҫуккӑ. Учительсенченех нумай илтме пулать. Чӑваш чӗлхи сире Канашран иртсен кирлӗ мар тенине илтме пулать учительсенченех. Чи малтанах учительсен те ҫак шухӑша улӑштармалла. Ҫавӑн пекех ман тепӗр хамӑн шухӑша та каласа хӑварас килет. Пирӗн интернета чӑваш чӗлхине ӑнланма вӗрентмелле. Интернет паян пӗтӗм ҫамрӑксем, ачасем интернетпа ҫыхӑннӑ. Енчен те эпир паян, паян-ыран ҫакна тумастпӑр пулсассӑн эпир питӗ, питӗ, питӗ пысӑк йӑнӑш тӑватпӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхипе, сӑмахран, клавиатура, чӑваш чӗлхи ӑнланса унта эпир чӑвашла ҫырма пултартӑмӑр пулсассӑн, хамӑра кирлине чӑвашла тупма пултартӑмӑр пулсассӑн, эпир пысӑк, питӗ пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ пулӑттӑмӑр. Кам хуравлать? Кам хуравлать? Чӑнах та, Владислав питӗ тӗрӗс ыйту ҫӗклерӗ. Вӑл чӑваш интеллигенци пур-и ҫук-и? Эпир ӗнтӗ, чӑнах та, пирӗн хула интеллигенци ҫукки вӑл пире пӗтерет. Калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра чӑваш интеллигенци текен калӑпӑр ӗнтӗ ҫынсем эпир пурте ялтан килнисем. Калӑпӑр, камӑн ашшӗ-амӑшӗ хулара пулнӑ, эпӗ Атнер Петрович Хусанкая пӗлетӗп, Колхозский Бориса пӗлетӗп, но вӑл пӳрнепе шутлама пулать, кам хулара ҫуралса ӳснӗ, хулара ҫуралса вӗсем чӑваш пулнӑ. Ыттисем пирӗн мӗн чухлӗ халӑх писателӗсем пулнӑ, мӗн чухлӗ унта ҫыравҫӑсем, ӳнерҫӗсем, артистсем, чӑваш чӗлхи учителӗсем, пурин те ҫуккӑ ҫухалнӑ ачисем таҫта кайса кӗнӗ. Ҫав ҫынсене наци интеллигенци теме пулать-и? Эпир пӗрринче вӗсене чӑнах та интеллигенци тетпӗр, анчах та мӗншӗн вӗсем хӑйсен ачисене те чӑвашла вӗрентмеҫҫӗ? Вӗсем вара урӑх халӑх интеллигенци пулса тӑраҫҫӗ-ха. Вот кунта ҫырав пирки Алексей Петрович пуҫларӗ. 2000-мӗш ҫула эпир 2 миллионлӑ халӑх тесе тӑраттӑмӑрччӗ. Кайран ҫырав пулчӗ те эпир 1 миллион та 600 пине. Юлашки ҫыраха 1 миллион та 300 пин. 20-30 ҫул хушшинче 700 пин чакса лартӑмӑр. Ку мӗскер вӑл? Кӑна кам та пулин ӑнланать вӑл япалана? Вӗт тӗрӗссипе каласан, пӗтӗм Раҫҫей чан ҫапмалла ҫакӑнпа. Мӗн япала ку? Куҫ умӗнче 20-30 ҫул хушшинче 2 миллионлӑ халӑхран 700 пин ҫуккӑ касса пӑрахнӑ таҫта. Пӗтӗмпех. Ятарлӑ ман шутпа кӑна ӗнтӗ пирӗн республика шайӗнче тӑракан проблема кӑна мар ку, Раҫҫей шайӗнче те тӑракан проблема мар ку. Ку вӑл тӗнче шайӗнче тӑракан проблема. Енчен те Раҫҫей Федерацин чӑваш халӑхне калӑпӑр упраса хӑварма, сыхласа хӑварма е кӑмӑлӗ, е калӑпӑр укҫи-тенкӗ ҫителӗксӗр пулсан, вара тухмалла пӗтӗм тӗнче шайне. Енчен те калӑпӑр пӗр-пӗр унта Африкӑра е калӑпӑр, е калӑпӑр унта урӑх тӗрте пӗр-пӗр лӗпӗш пӗтме пуҫласан пӗтӗм тӗнче карау кӑшкӑрать. Мӗн тумалла? Лӗпӗшсем пӗтеҫҫӗ, темле йышши лӗпӗш пӗтет. Атя пулӑшмалла тесе вара пӗтӗм тӗнче пуҫтарӑнса ҫав лӗпӗше шеллесе хя пулӑшма тӑрӑшӗҫ. Эпир хя лӗпӗш мар. Эпир халӑх вӗт-ха. Чылай-ҫке шутласан. Калаҫӑва малалла тӑсса тата студентсем сире экспертсене ыйтусем парасшӑн. Ман сирӗн пата ҫимӗк ыйту пур. Ял пӗтсен чӑваш пӗтет тесе калаҫҫӗ. Ялан пӗттӗр тесе эсир хӑвӑр мӗн тӑватӑр? Тӗрӗс. Кил сӳнтермелле мар пирӗн йӑлапа. Кил сӳнтермелле мар, вучах сӳнмелле мар. Кам юлать унта? Тӗпкӗчӗ юлать-и, асли юлать-и, камӑн мӗнле майлашать? Вӑл тӗрӗс сӑмах. Мӗнле те пулсан йывӑрлӑха лексе килтен кайса вӗренме кайнӑ, ҫара кайнӑ, пурпӗрех таврӑнмалла пӗрин. Сӳтсе явмалла килте хӑшӗ хӑйсем таврӑнмасть пулсан ачисене ямалла. Кил сутмалла мар, кил сӳнтермелле мар. Эпӗ ученӑйсемпе нумай калаҫнӑ. Халь макӑрса ҫӳреҫҫӗ. Малтан сутсарса халь выртать тесе, халь ҫӗрне илмелле, халь уни-куни ҫитмест хӑйсен. А пулнӑ пулсан ыр курса пурӑнатчӗ. ларакан ялсем ӑҫтан? Таня аякран эп илтмест, ҫавӑнпа тӳрех тепре. Эсир национализм пирки калаҫрӑр, сапаланни пирки калаҫрӑр. Ну, национализм ӗнтӗ эсир Европӑри пек ӑнлантарни вӑл пӗр япала. Унта паттӑр ҫынсене халӑха хӳтӗлекенсен националист теҫҫӗ. Патриот тесе ҫӗршыва хӳтӗлекенсен. Но пирӗн СССР ҫине 37-мӗш ҫулта буржуази националист тесе ятланӑ пире. Буржуази националист. Халь шӑпах буржуази халь каялла килчӗ. Халь вӗсене эсир ятлаймастӑр, калаймастӑр та. Вара вӑл тиркемелли япала пулса тухнӑ. Юмана та, Алюнова та буржуаз националист тенӗ. Ну, халь эсӗ хӑюллӑ калани лайӑх ӗнтӗ. Паллах, республикӑн чӑвашсем пурӑнакан облаҫсенчи ертӳҫӗсем, вӗсем ҫав халӑхӑн паттӑрӗсем пулмалла, националистсем, эсӗр каларӑшле. Анчах та наци конгресӗн пирӗн интеллигенцин тӗллевӗ наци ыйтӑвӗпе калаҫа пӗртки республика кӑна мар. Пӗтӗм. ҫӗршыври компактно пӗрле пурӑнакан халӑхсем. Саланса кайнине пӗрлештерме йывӑртарах. Эпир вӗт хамӑр куҫран ҫухатрӑмӑр. Камчаткӑран пуҫласа Калининград таран куҫран ҫухатрӑмӑр. Алексей Петрович, сан кунта пӑртак пысӑк айӑп пур. Большой Совет Мӑнканаш питӗ ҫинне тӑрса ҫав ыйтупа теорипе ӗҫлетчӗ. А эсӗр вӗсем комисси салатрӑр, эп сан питӗ лайӑх аслап тухса каланӑ ҫӗнӗ устав йышӑннӑ чухне. Тӳрех антарса лартрӑн эсӗ конгресӑн пӗлтерӗшне, ӗҫлекен штабне хӑвармарӑм. Пирӗн идейӑпа съездсем, аслӑ пухусем Красноярскра, Кемеровӑра, Владимир облаҫӗнче, регионсенче пулмаллаччӗ. Самара прикке кайса килтӗмӗр, халь кайман. Ташлама, юрлама кайни вӑл ҫителӗксӗр. Пуҫа ҫавӑрттарма, хура халӑхран тухакан ҫак ҫамрӑк ачасене политикӑна, культурӑна шухӑшлава кӗртес шухӑшлӑччӗ. Сан уставна пӗтерсе хучӗ. Камран килет эп пӗлместӗп. Эп каласа пӗтереп. Камран килет вӑл? Эп шутлантӑр. Алексей Петрович, о, Алексей Петрович, Пирӗн халь юлашки ҫырав хыҫҫӑн мӗн чухлӗ халӑх пӗтнӗ хыҫҫӑн студентсемпе калаҫса материал патӑм. Ҫич уйӑхран пичетлерӗ. Диаспорӑри хаҫатсем пичетленнӗ хыҫҫӑн. Эсир халь калатӑр кунта питӗ лайӑх сӑмахсем. Хотя мана итлес килмест, уже 15 ҫул итленӗ бунта. Хамӑр та каланӑ. Халь ҫӗнӗ шая хӑпармалла. Паянхи шухӑшсене паян каланӑ пек 15 ҫул итлемен халӑх умне ан кала. Наци телевидени Чӗлхе пирки, шкул пирки. Вӑл ыйту ытти. Тытса вулӑр, вулӑр ун чухне. Ун чухнехи тавлашусем хальхи малалла карӑмӑр, малалла карӑмӑр. Тӑхта. Каланӑ сӑмахпала тунӑ ӗҫ пӗр пек пулмалла. Ӑна тӳрех татса каламалла. Пирӗн интеллигенци ҫук, интеллигенцим ҫӗрӗк тесе калани вӑл тӗрӗсех мар. Пирӗн маттур ачасем пур, анчах та пуҫӗсене касса пыратпӑр. Ӗҫрен тивертсе ярса, миҫе ҫынна ӗҫрен кӑларса ярса суйлавпа ҫыхӑнтарса килӗшменни пирки, камран килет вӑл ӗҫ пӗлмест малтан калаҫ. Хӑрушсӑрлӑх комитетӗнчен пуль тесен, ну хӑрушсӑрлӑх комитечӗ пирӗн телее, пирӗн пӗрлӗхе сыхлать вӑл, вӗсем ун пек пурӑнлашмалла мар. Иртнӗ калаҫура та пулса иртрӗ. Ваттисен канашӗн ларӑвӗ пулчӗ конгрессра. Унта та ыйту хускатрӗҫ. Кибеч каларӗ, Сапожник каларӗ, Архипов та каларӗ. ФСБ пире хӳререн тытать тесе. Ну, тытмалла вӗсем хӑйсене тытаҫ, ҫӗршыва сыхламалла вӗсен. Тӗрӗссипе пирӗн влаҫпа та, ФСБпа та, ну, мӗнле структурӑсем пуринпе те пӗрле ӗҫлемелле. Пӗрле. Вӗсентен те вӗсем пирӗн халӑх ачисем пулсан хирӗҫ тӑрас шухӑшлӑ мар пуль тетӗп. Халь пӗрлешесси пирки сапаланни. Пӗрлешмешкӗн малтан пайӑрланас пулать халӑхӑн. Саланса вот. кас пулать. Пайӑрланас пулать. Мӗн вӑл Надо свое место. Вот общество организацисем, вырӑнти культура центрӗсем ыттисем вӗсем йӗркеленмелле. Ӑна йӗркелеме питӗ йывӑр пулчӗ пуҫламӑшӗнче. Хальхи пек кӗсьери телефон ҫук. Ҫыхӑнма питӗ йывӑрччӗ. Халь вӑл ҫӑмӑл. Пайӑрлансах халь те ҫитмен эпир. Ячӗшӗн Ячӗшӗн пур унта, Омскра. Омскра кам, эс астумастӑн, кам унта халь пуҫлӑхӗ? Эпӗ, эпӗ лайӑх Виталий Петрович, апла пулсассӑн калӑпӑр, Давай, малалла. Тяпкин хӑйӗн организацине ҫӗклесессӗн ҫӗклет пӗрлешӗвне. Алексей Петрович хуравлатӑр. Мӗншӗн тесен унта эпир каларӑмӑр, пирӗн пуласлӑх ҫамрӑксен тесе. Вӗсене мӗн шутлать? Вӗсен ыйтусем тата эпир кун пек пулса пирӗн кӑларӑм ӗҫленсе пырать. Ватти эп каласа пӗтерттерӗр, эп вара кайма та пултаратӑп. Эпӗ ак ҫырупа тухрӑм наци конгресӗн президентне. Ват халӑх хуралӗн председатель Гордеева, ваттисен канашӗн ертӳҫине Иван Таева, Капитонова, ыттисене. Вуласах паратӑп. Гордеев шухӑшӗпе вырӑнти ваттисен канашӗсемпе, старостӑсемпе, ентешлӗхсемпе, союзсемпе, партисемпе, хунтӑсемпе, фондсемпе ӗҫлеме йӗркеленӗ халӑх хуралӗ, Народный фронт. Кирлӗ мар, мӗншӗн вӑл ӗҫлемест. Влаҫ у нас ӗҫлемест. Йӑлтах ЧНК ҫумӗнчи ваттисен канашне тӑвас тесе канашне тесе тапаҫланнӑ вӑхӑтра общество пӗрлешӗвне пӗтерес тесе вӗсене пӗтӗмпех ваттисен канашне памалла тет вӑл. А ведь-ха эпир малтан мӗнле тапаҫланса туррӑмӑр гражданла общество тесе вырӑнта пӗрлешӳсем тӑвас ӗҫлерӗмӗр. Вӗсене йӗркелес тесе мана шӑпах уҫнӑ халӑх хуралӗн председателӗ политпросвет ҫуртӗнче лартрӗҫ. Чем-то ларас та темен. Трибуна, тӳпел, пӗрлех турӗҫ. Эсир аслатӑр, мӗнле кӗрлесе унта? Мӗнле кӑна ҫивӗч ыйтусем пулман? Политпросвет ҫуртӗнче, хальхи филармони ҫуртӗнче. Малалла, вӑрман кайтӑр. Кайран кӗскететтӗр эсир ӑна, ан хӑрӑр уншӑн. Вот ун чухне халӑх хуралӗн положение пичетлемерӗҫ. Хыпар та пичетленмен. Тӑван Атӑлта аран-аран ваттисен канашӗ ҫинчен пичетлерӗм Желтухин панче. И ял мухтарӗсем, старостӑсем пирки. Виталий Петрович, ҫапах та эп каласшӑн. Айтӑр-ха ӗлӗкхине иртнине мар, малалла мӗнле пурӑнасси Аку паянхи ҫинчен. Паянхи ҫинчен. Ӗлӗкхи мар, паянхи ҫинчен. Пӗрлештересси. Ҫак пӗрлӗхсене пӗрлештерме давай вуласах пӗтерем. Кӗскетен кайран, эсир касма пӗлетӗр. Вот Эпӗ вуласах пара. Федоров президентпа Михайловский председатель ял мухтарсен ватӑсен канашӗ шута, шута хумарӗҫ. Вӗсене Тӑван Атӑл парса калаҫса эпӗ. Ой, идея хороший терӗҫ те все. Вӗсене кирлӗ мар ялта пуҫлӑ ҫынсем. Мӗн чухлӗ халӑх айванрах, ҫавӑн чухлӗ тытса тӑма ҫӑмӑлрах. Ыйту ҫине тӗрлӗрен пӑхмалла. Студент куҫӗпе, юрист куҫӗпе. А мӗншӗн пӗтермелле? Халь ҫӗнӗрен тумалла вӗсене. Кашни хӑйӗн вырӑнче пулмалла, кашни. Ҫӗнӗрен Путин ахальтен каламасть пуль те ҫапах та гражданское общество пӗр тесе. Виталий Петрович, ӗҫ унта мар. Ӗҫӗ уставра та мар кунта, мӑн канаш ӑҫта иртнинче те мар. Эпир паянхи кун, Геннадий Николаевич калама пултарать, ун вице-президент, вӑл президент. Эпир халь тӗрлӗ диаспорӑра кварталсерен тенӗ пек тӗрлӗ конференци, семинар ирттеретпӗр. Самарта та, Тюмене кайса килтӗмӗр. Ҫав шухӑшах эпир пурнӑҫа кӗртетпӗр. Акатуя кайни. Акатуя мар, Виталий Петрович, сӳтсе явма каятпӑр эпир. Самарта Таҫта та пулнӑ. Самарта та пулать, Тутарстанта Акатуйра мар, Акатуйра мар. Хусана ҫӳреместӗп. Эп хама каламас эп. Тутарстанра Яковлев ирттерчӗ, Так, вакланса каймастпӑр, тӑванӑм, ҫав Виталий Петрович, Алексей Петрович сире питӗ лайӑх хуравлама ирӗк панӑ. Килсе пӗр материалта пичетлемен тет. Акӑ илсе пыра, Формалистика япала. Илсе пырӑр. Илсе пыратӑп. Пичетлеместӗн. Пӗтӗмпе пичетленӗ. Мӗн тавлашса пусси кунта е? Икӗ ҫын хушшинче тавлашу пирки пала пичетленместӗп. Виталий Григорьевич Родионовпа сирӗн тавлашу пирки кӑлармастӑп эп ӑна, мана кирлӗ те мар вӑл. Вот калӑр-ха, тӑр-ха. Эп мӗн каласшӑн-ха? Ҫакӑнта ҫамрӑк хӗрача ыйту пачӗ. Вӑл чӑваш ялӗ сыхласа хӑварасси пирки. Тӗпкӗчсем юлни вӑл коллеги ҫам пек япала. Ман калӑпӑр шӑллӑм вилнӗ те ялта юлаймарӗ. Ҫапла эп кунта Шупашкарта. Ӗҫ унта мар. Паянхи чӑваш ялӗ мӗнлерех лару-тӑрура пирӗн. Вот пирӗн ял урамӗнче, Анат Тимӗрчкасси Комсомольск районӗнче, пирӗн урам питӗ пысӑк урам вӑл. 60 ҫулсен вӗҫӗнче ача чухне 50-60 ачаччӗ. Паян ҫав урамра икӗ-виҫӗ ача пур-и ҫук-и? Эпир халь ял сыхласа хӑварасси пирки шутлатпӑр. Мӗне ыйту паратпӑр хамӑра хамӑр. Пирӗн халь чӑваш наци хулари наци интеллигенцине Олег Михайлович калашле чӑвашлатмалла. Вот калӑпӑр халь пирӗн художниксем пӗри те пулсассӑн чӑвашла ҫырма пӗлеҫҫӗ, пӗлмеҫҫӗ. Наци интеллигенци пӗр гуманитари тӗпчевҫӗсем, ученӑйсем, историксем чӑвашла ҫырма пӗлеҫҫӗ? Пӗлмеҫҫӗ. Тепӗр шухӑшпа, Алексей Петрович, каҫарӑр хашна кайиччен. Тепӗр шухӑшпа килӗшетре ҫӳлте. Паян хулара чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ тесе калаҫҫӗ-ха вӗт. Вӗрентеҫҫӗ-ха вӗсене. Чӑваш чӗлхи урокӗсем пыраҫҫӗ. Анчах та хӑйсен ҫав вырӑсла калаҫакансен хӑйсен хирӗҫле шухӑшӗ ҫавӑн пек. Пире калаҫу чӗлхине вӗрентсен аванрах тетӗҫ. Ҫав грамматикӑна вӗренсе ларни вӑл пире ҫав тери кирлех мар, мӗншӗн тесессӗн эпир ҫавӑн чухлӗ урокра ӑна илсе ӗлкӗрейместпӗр вӑл пӗлӗве. Тен, чӑнах та калаҫу чӗлхине вӗрентесси ҫинчен. Методикӑра кунта сӑмах пырать, методика пирки ҫаплах ӗнтӗ. Анчах та эрнере виҫ сехетре вӗрентейместӗн епле те. Урама тухсассӑн ача вӑл пурпӗрех вырӑсла калаҫать. Енчен вырӑсла калаҫмасан хӗнеҫҫӗ, ҫапаҫҫӗ, кулаҫ унтан. Вӑл япала пӗтмен пирӗн вӑл. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш наци интеллигенци тепӗр ҫапла. Ача кунта пирӗн е такамсем, тӑвансем унта нумайӑшӗ-нумайӑшӗн пала хулара пурӑнакансем е 99% чӑвашла калаҫмасан пӗлетпӗр эпир. Халь мухтанса ларар мар кунта ман ача чӑвашла калаҫать, ун пек мар тӑванӑмӑрсем. Пирӗн халь хулара пурӑнакан чӑваш ачине вырӑсла калаҫаканнине чунне хӑвармалла, чӑваш чунне сыхласа хӑвармалла. Еврейсен калӑпӑр, еврейсен. Виталий Петрович. Ну, вӑл, вӑл юлашки эсӗ пӗтӗмлетӳ. Но вӑл реально. Вӑл пулакан Академи сельхоззавода хӗрлӗ списокра. Урамра часах чӑвашла калаҫмаҫҫӗ. Вӑл проблема пысӑк шайра татса памалла. Тавлашни вӑл аван. Пирӗн халь вырӑсла калаҫакан чӑвашсенче чӑваш чунне акса хӑвармалла, ҫавна ҫитӗнтермелле. Еврейсем пек, еврейсем пек. Ҫурритла, еврейла. Патшалӑхран ыйтма пулать, анчах та Президентӑн, мӑн канашӑн вӗсен миллион проблема. Паллах, халӑха упраса хӑварма вӗсенчен ыйтни лайӑх, ыйтмалла, ыйтмалла, ыйтмалла. Но история ведь как кӑтартса парать. 80-мӗш ҫулсенче, сӑмахран, пирӗн писательсен союзӗсем, хаҫатсем, журналсем, телевиденисем чӑвашсем пеҫ кӗрлесе тӑрнӑ. Анчах та Олег Николаевич каларӗ, ҫур миллион ҫухатрӑмӑр. Ҫиччӗрпин ҫухатрӑмӑр. Ну тата мӗн туса памалла? Законӗ парать. Паян закон пирӗн икӗ чӗлхе закон Конституци тӑрӑх. Государственный язык пире позволяет разговаривать на родном чувашском языке. Анчах та Олег Николаевич Цыпленковсӑр пуҫне тата Тымарлансӑр пуҫне или Ивановсӑр пуҫне. Лукьянов Николай Егоровсӑр пуҫне тата каҫартӑр мансӑр пуҫне никам та чӑвашла тавар лавккара ыйтмасть е кӳрентерсен саккун тӑрӑх, тепӗр калап, саккун тӑрӑх ӑна суда памасть. Чӑваш наци конгресӗн пӗр представительне эп курман судра. Да ман судра пулма лекрӗ чӑвашла ыйтсан тавар паманшӑн. Суд урлӑ, цивилизаци урлӑ пире закон ирӗк парать ыйтма требовать тума. Кам чарать? Пӑхӑр тутарсен халь. Тутар ячӗсем. Атте-анне тутарла калаҫ, бабай, бабаси, атеси. А пире кам чарать? Халь пулмалла бренд хӑйне евӗрлӗ. Ачасене чӑвашла ят пама. Мӑнуксене, а енчен те ачасене, Алексей Петрович, шел пулин те ят парайман пулсан чӑвашла, мӑнуксене чӑвашла ят партарттармалла. Атте-анне теме вот, да, папа, мама та лайӑх, анчах та кам чарать ачана ҫуралсанах атте-анне теме вӗрентме? Путин кирлӗ мар, Совет кирлӗ мар, укҫа кирлӗ мар, ним кирлӗ мар. Атте-анне, вот Николай Егорович Лукьянова мӗншӗн хисеплеп? Вӑл чап пуҫлӑхӗ пулнӑшӑн мар. Ана хисеплеп. Унӑн икӗ ывӑлӗ те Этнерпе Тайӑр чӑвашла чӑваш ячӗллӗ тата чӑвашла таса калаҫаҫ. Апла пулсан вӑл пӗлет, имеет моральное право ҫак чӑвашлӑх темипе калаҫма, ертӳҫӗ пулма, президент пулма имеет моральное право. Уна пӑхсан ыттисен те чӑваш пулас килет. Енчен те вӑл трибунӑран кӑшкӑрать, чӑвашлӑх пирки тӗрлӗ сӗнӳсем парать, анчах та килӗнче чӑваш чӗлхипе калаҫмасть пулсан, ну, вӑл ҫынна та хисеплеп, наверное, кӑшкӑрмалла, наверное, каламалла, анчах та тӳрех ыйту ҫуралать. Эс килте малтан сан мӗнле унта, атте-анне теҫ-и? Нумай ҫанӑ кӑтмавкаҫ. Татьяна. Эпир улттӑн ҫиччӗн ларса та хӑш-пӗрне пӗр чӗлхе тупаймастпӑр пулсассӑн, пӗр шухӑш патне пырса тухаймастпӑр пулсассӑн, мӗн каласси пирӗн пӗтӗм халӑх ҫинчен? Эп ҫавна каласшӑн, тӑванӑмӑрсем. Пире панӑ халь вӑхӑт вӗҫленсе пырать, 50 минут. Ҫавӑнпа Татьяна халь мӗнле ыйтупа вӗҫлетпӗр эпир? Мӗнле ыйту парасшӑн эс? Чи кирлӗ ыйту, яланхи ыйту, мӗн тумалла? Пирӗн хамӑра мӗнпе чирлине палӑртмалла, диагноз лартмалла, пӗлмелле тӗпчесе, ҫырав итогӗсем вӗсем пире тивӗҫтермеҫҫӗ. Пире социологсем тӑхтӑр-ха, тӗпчесе пӗтӗм ыратакан ыйтусене хатӗрлемелле те ӗҫлеме пуҫламалла. Эпир тӗрӗссипе вӗсене пӗлетпӗр. Володя, пӗтӗмпех обществӑран килет, халӑхран килет. Патшалӑхран ыйтма пӗлмелле, президентран ыйтма пӗлмелле. Апла пулсан вӑйлӑ чӑваш конгресӗ кирлӗ, вӑйлӑ унӑн пуҫлӑхӗ кирлӗ. Вӑйлӑ пуҫлӑх йӗри-тавра пухма пултаракан ҫын кирлӗ, вара тепӗр куне йӗрке пулма пуҫлать. Николай Егорович. Ӗҫлемелле. Ӗҫлемелле. Геннадий Николаевич. Ӗҫлемелле, ӗҫлемелле, пӗр-пӗрне чӑрмантармалла мар. Ҫакӑнта та курӑнать вӑл. Ну, тӗксе илмелле конгреса. Конгресс ӗҫлемесен никам та ӗҫленине курмасть. Геннадий Николаевич уншан кӳрен тавлашу Юрать. ҫуралать. Эп ҫапла калап. Кӳреннипе каламас. Эп калап, кашни хӑйӗн вырӑнӗнче ӗҫлемелле. Вот ҫавӑн чухне йӗркеллӗ пулать. Анчах та чӑвашӑн чӑваша ура хума пӑрахмалла. Виталий Петрович, шурсухал, тархасшӑн, пил панӑ пек кала-ха эппин. Вак-тӗвек ыйту пирки калаҫса вӑхӑта заямалла мар. Малтанах пире тӳрех йӗркеленӳ кирлӗ. Йӗркеленӳ. Халӑхӑн тумалла, халӑха йӗркелемелле, ертсе пымалла. Шкулӗсем сӳнчӗҫ, ҫемье сӳнет. Кам ҫак ачасене айӑплама тивӗҫлӗ мар эпир. Вӗсене мӗнле те, мӗнле вӑл ҫимӗҫе те ырӑ ҫимӗҫе мӗн чухлӗ пӑхса ӳстернӗ. Кӗсене те пӑхса ӳртмелле, вӗрентмелле. Ача ятне хурма та, туй ирттерме те, ҫуралнӑ куна паллӑ туна вӗрентмелле вӗсене. А кам вӗрентет? Олег Цыпленков. Ку проблема патшалӑх шайӗнче пулмалла проблема. Патшалӑхпа общество халӑх шайӗнче. Ҫавӑнпа та тумалла ятарлӑ комисси. Ятарлӑ комисси хатӗрлемелле ятарлӑ программа. Ҫав чӑваш халӑхне сыхласа, ҫӑлса хӑварас сыхласа ҫӑлса хӑварас программа. Лӗпӗшсене мӗнле сыхласа хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ, ҫавӑн пекех чӑваш халӑхне сыхласа хӑварас ятарлӑ программа. Вӑл программӑна тӑратмалла Раҫҫей шайӗнче. Раҫҫей шайӗнче ҫак йышӑнмалла. Пире кӑна мар, тен, тата ытти халӑхсене те ҫӑлса хӑвармалли. Юбилей резолюцийӗнче эпир Чӑваш наци конгресӗнчен ҫак Шӑпах ҫак сӗнӗве панӑ. Тӑванӑмӑрсем, Татьяна. Ҫав вӑхӑт вӑл. Мӗн каласшӑн? Тӗрлӗ шухӑш янрарӗ кунта. Мӗн каласшӑн? Кӗрсе кайма пултаратчӗ вӑл анатрипе. Нумай шухӑш, нумай сӗнӳ пулчӗ. Паллах, пӗр кӑларӑмра ҫакна татса параймастӑн. Ҫапах та ҫак шухӑшсем, ҫак сӗнӳсем пурнӑҫа кӗттерчӗҫ. Ҫапла пултӑрччӗ-и? Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тавра пуҫлӑ.